Felly dwi wedi dod i'r ffreutur bach mewn ganol ddinas, o'r enw Gusstare, lle bach trwt glân. Mae'n gwneud y bwyd i gyd yma yn y fan a lle. Mae'n chi gwahanol cawl, dibynnu ar diwrnod. Cigoedd, felly byddwch chi schnitzel sy'n boblogaidd, tatws stwns, tatws di rostio, a dim gwahanol saladau. A mae'n rheswm yma, mae'n ganol y ddinas. Os chi'n dod i Iași. Felly dwi wedi cael siobra fasole, sef cawl ffa, siobra fasole battuta, sef rhyw fath o ffa di stwnsio, sef rhyw fath o hummus, a dyn salad, bresych a moron. I gyd yn llai na 4 pint. Iachus iawn, wrth gwrs, fasole, yr un gair ag Cymraeg ffa, achos mae'n dod o'r Lladin. Felly, mae'n ei bach trwt iawn os chi'n dod i Iași. Mae'r ddinas yn hyfryd. Mae Bitcoin sy'n edrych yn rough, yn dlawd iawn ac yn grym iawn. Mae fel os wedi cael ei bomio am y pensiwniaeth comunyddol wedyn, fel unrhyw yn y 60au a 70au. Ond mae darnau sydd ddim wedi cael ei bomio yn braf iawn. Gobeithio os gael fideo hwnna. Ond lle braf iawn i ddod a bwyd iachus, so byddai'n iawn am y sbel bach.